Minchia, e acqua nova che biva ancora non l'ha puttatu. A sta puttannu, a sta puttannu. O Giuvì, unu voi havi rispettu. Chi fa? A puttò chiusa. Ma chi puttò? Na birra sula e semu in cincu. E questa c'era. Minchia. Chista c'era, a Fabi! Ma potti chiusa! A putevu voi apri, va, la apru io. È chiusa! La apru io chi hannu, eh? Gliela apro subito. La apru io chi hannu, eh? Fermu, boss, chi l'haiu io ccà, chi si faci mali. Menu mali. Carusu in gamba, guardate, bellu. Ecco ccà. Quantu pigghiu? E leviti. Quantu pigghiu u misi facennu cammarera? 100 euro. 100 euro. Vuoi travagghiari cu nuatri? Esatto. E quantu prendi? Assai, assai, assai. Io conosco uno. E che devo fare? Ti levi un saccu di sfizi. E che devo fare? Tu non addumannavi chiddu c'ha fari. Minchia, tu faci pi 2 anni. Tu non addumannavi chiddu c'ha fari. Porta na seggia. Sì, ma t'ha livari stu cosu. A purtari na seggia. Bravo piscaturi. Ora ti spiegamu una cosa. Turi, Turi, un momentu che mi chiamanu du canteri. Ah, u canteri che fa? Sì, ora tornu, dicci all'autru di aspittari, capisci? Di sta cosa ni parramu stasira. Ciao, mastru. Ok? O segui, baciamo le mani. Ciao, Ciuzzu. Ciao, mastru. Aviti a pigghiari tutti sempri di chiddu, chiddu è sempri chi travagghia. Chiddu travagghia sempri. Travagghia sempri. Non pirdemu tempu, ci spiegassi ccà com'è u travagghiu u figghiolu. Allora, tu... T'ha tagghiari sti capiddi. Oh! Non tuccari. Silenzio. Poi sciancatu, t'ha stari mutu quannu parru bonu. I capiddi longhi non su boni. T'ha stari mutu, non sacciu chi sta dicennu, ma t'ha stari mutu. Ccà non si muove una foglia che sta funcia non voglia. A rima, va. Io sugnu Don Stafuncia. E diciamo che gestisco una serie di traffici e business. Business. Questi, scusa. Business, questi business coinvolgono tanti vari campi: l'edilizia, l'imprenditoria, u commerciariatu, u precariatu. Boss, gli devi dire a questo di posare quella pistola che mette in agitazione. Allora, mi devi dire. Intantu tu, quannu parli cu me, quannu parli cu me, m'ha diri Don Boss. E poi, e a l'occhi in terra. U boss l'italianu non lu capisci bonu. E infatti, ha parlari sicilianu. U capisti? Minchia, sicilianu non parla cchiù nuddu, buttana. Non parla cchiù nuddu. Ma non mi dicisti l'autra vota che u sicilianu ormai non puteva scompariri cchiù? Sì, ma non parla cchiù nuddu, u stissu. Ma faciti diri na cosa. Parla. Non m'ha scurdari. Ci faci nenti, no? Chi è? Pippu smemoratu. Ma non è un sciancatu. Sciancatu. Ma si sciancatu puru nto cirbeddu. Sta vuoi fari na partita cu me a briscola? Così non ho pescato da nulla. Accussì u boss ci spiega un po' la situazione u figghiolu. Esatto. Allora, tu ancora si giovani. Ma tu capisci quannu parlu io? Certamente. Tu capisci? Certamente. Tu capisci? A parlari sicilianu! Mi metti in agitazione, boss. Minchia, tu non ci fari casu! Tu a dormiri chi pistole puntati nta ricchi! Va bene. Capisti? Certamente. Chi certamente? A parlari sicilianu! Per favore, sto giocando! E a diri sì, Don Boss! Sto giocando, ti stai muto? Chi è che sta facennu? Io vaiu a chiamari Tony, vaiu a chiamari Tony u masciu, ti fazzu a fari mettiri nte pilastri. T'ha stari mutu, t'ha stari. Appena fannu u ponti supra u strittu, tu u primu si ca veni impilatu. U primu. Avanti, joca. U cavalli mazzi, joca. Sì, prontu, Nino? Ti dissi chi di quattru non l'ha mettiri nte fundazioni, se no a casa comu staci? Sentulu, sentulu. Ah, ci va chiaru. Ok, ni sintemu fra 5 minuti. Signor boss, pigghiai na carta pi vuiautri. Che carta è? Non capisci nenti. Ti piaci sta carta? Certo che mi piace. La si mazza è megghiu carta. Chiddu havi l'esperienza. Avanti. Certamente. Tu a pigghiari u postu di Ninu, chiddu chi faceva u masciu. No, quali Ninu Manichinu? Chiddu un flammu, la sua. Non era cosa. Non travagghiava proprio. Ancora mi veni di ridiri. Sta sempri in palestra. Oh, passami sta birra. Ma non è che tu hai sta malattia, non mi ricordo come si chiama. Mononucleotica. Leishmaniosi. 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 Ma mancu un pilastru di 30 di niente. La gatta! E io dico, se un pilastru deve essere di 50, ci vogliono almeno tre cristiani. Sirena, si mazzi. Minchia, chista è tutta esperienza. Chista è tecnica. Vuoi capire che è tecnica? Videmu, u chiamu ora, ci dico. Ci dico di venire qua. Ma quanti catti ha? E poi ci facciamo una... Ma che cazzo state giocando? A briscola! Minchia, cu ottu catti! Ma quanti catti giochi a briscola? Cu C! Ma C no. Come CR! No, C come cani d'ambrassi! Rispetto! Vischio e ricchioni! Ma quello che sta aspettando ancora? Oh, chiddu, e c'è ricchioni! Non ridere, cretino! Devi scusare. Minchia, parlai siciliano, comu cazzu te l'hê diri? Ma scusate. U liscia boss! Per il nostro accento sta ridendo. U liscia boss! Oh, lo disdegna il nostro accento. Ah, carosi! Sta sta funcia! Bravo! Bravo, stai prendendo iniziativa, mi stai cominciando a piacere. E come lo chiamiamo sto nuovo Carruso? Ma che sto... Melu gruppo? No, che no, melu gruppo ormai. Melu... Chi sa fari cannola? Piuttosto sfuttuna melu gruppo. Chi sa fari cannola? A chiddu dell'anno scorso. Certo. Come ti chiami? Di nome? Filippo. Filippo, non mi piace Filippo. Filippo, Filippo. Filippo, io quando sparu pividi dico Filippo. E per quale motivo? Perché fa i pazzi pividi a Filippo. Sta funcia, sta funcia. Chi è? Si chiama Filippo. Sapi fari cannola? Uno più uno, sì. Come si chiama? Filippo Cannolo. Filippo Cannolo. Filippo Cannolo, bravo, Filippo Cannolo. Ti piace Filippo Cannolo? No.